Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. The highest praise, honor, glory, power, and majesty belongs to the Most High, our Almighty Father. There's Jesus. Praise God. We give double honor to our beloved parents in the Lord. And we remember, hallelujah, praise God, the blessed preaching and teaching to our beloved Honorable Evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Greetings to all beloved Almeida family, and greetings also to our beloved Ascend Ordained Preacher, Kuya Bin Ramos, together with his family. Praise God, mga beloved anak nila mga mahal. Praise God. At magandang araw din po sa mga beloved ginagamit sa basa ng ating mahal na Ginoo, mga beloved manunugtog, beloved preachers, mga awit, sa lahat na ginagamit, sa mga kapatiran, hallelujah, praise God, baguhan at datihan, at higit sa lahat, sa ating dakilang Diyos na buhay, ang ating mahal na Panginoong Jesus, praise God. Mga mahal, praise God, hallelujah, praise God, ako po nga daygon, pasalamatan atong mahal Ginoo, kay naging man iyang pulong sa Salmo 105, versikulo 1 hangtod sa 5, nga pasalamati ang Diyos, sangpita iyang pangalan. Praise God. Huwag iyong padiha maigsuon, panag-awit ka mo mga salmo, o mga pagdayag diha sa atong mahal Ginoo. Moto ganiha maigsuon katong mga pagdayag sa mga beloved single choir maigsuon, praise God. Moto ang atong ginahimo diha sa atong mahal Ginoo. Huwag iyong pausab niya diha maigsuon nga hinumdumi, hallelujah, praise God, ang iyang makatingalahang buhat. So mo na ni maigsuon na higayon nga akong hinumduman, pasalamatan nato mahal Ginoo, hinumduman ang iyang makatingalahang buhat sa akong kinabuhi, maigsuon, praise God. Kaya sukad ko maigsuon, hallelujah, praise God, na kumbirti ini nga bulhaton, mga mahal, praise God. Din higyon na ako maigsuon, nakita nga dako gyud og kalahian sa uban nga ginatawag relihiyon, maigsuon. Lahi ilagyod ning Jesus Maral Cruzir, maigsuon, kaysa diha maning kamot ka, hallelujah, ipaubos imong kaugalingon, magluhod ka maigsoon sa pagdaig sa ato mahal Ginoo, mabatik yun nimo ang iyang balang presensya maigsoon. Praise God. Praise the Lord. So makaingon ko maigsoon nga lahi ra gyud kini nga bulhaton maigsoon. Ana agyud ang Ginoo nagauban maigsoon. Praise God. So maigsoon magbasa ako sa iyang balaan nga pulong maigsoon nga mga pag-encourage ka nato maigsoon sa Josue 1:9, ayaw kamo kahadlok og kaluya tungod kay ako ang Ginoo nga imong Dios. Mag-uban kanimo bisan asa. Amen. So sa Isaiah 41 verse 10, igsoon ng padiha, ayaw kamo kahadlok kay ako mag-uban kanimo. Kaninyo, ayaw kabalaka kay ako ang imong Dios. Ligunon og tabangan ko ikaw og panalipdan og luwason. So sa Mateo 28:19, hinumdumi nga ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen. So dalago nato mag-Ginoo. So maigsoon dili gyud ay kita mabalaka, dili gyud kita mahadlok, maigsoon di kita maluya. Kay kung maluya ta maigsoon, hallelujah, dili monunot ang ilhanan, dili monunot ang milagro sa atong mahal Ginoo, praise God. Kinahanglan di ay kanunay kita maning kamot, nga mabato na nato kanunay ang kadasig kainiton sa pag-alagad sa atong mahal Ginoo. Kaya ako mahinumdon na igsoon sa diha nga mainiton ko kadiadto sa atong mahal Ginoo, ana pa ang kalakasan, apa ang kadasig maigsoon. Grabe, mga milagro ako nakita gyud maigsoon. Hallelujah nga gibuhat sa atong mahal Ginoo. Kay dili na maigsoon ni kalimod sa inyo ha nga nabaril ko maigsoon sa dako ng jinsan kay napagkamalan nga kwartahan ko maigsoon, pero ang milagro sa atong mahal Ginoo kay bulungang buhat sa atong mahal Ginoo, hallelujah, nibuto ang armas maigsoon, niigo ang bala sa akong lawas, pero ang milagro sa atong mahal Ginoo, ang akong lawas gihimo nga bakal sa atong mahal Ginoo. Wala gyud modulot ang bala maigsoon tungod sa atong mahal Ginoo nga ayaw kabala kayo kahadlok kay ako magauban kanimo. Panlipdan ko ikaw o luwason ko ikaw. Amen. So dalago na ang pulong sa atong mahal Ginoo, maigsoon, praise God. So ikaduha maigsoon nga milagro sa atong mahal Ginoo. Hallelujah, praise God. Nahiluhan ko maigsoon. Hallelujah, praise God. Kakaon ko hilo. Hallelujah, katugitugot sa atong mahal Ginoo aron mapadayag, aron mapakita nga gamhanan ang Dios nga atong gialagaran maigsoon. Hallelujah, praise God.
Siya dahang nakaon akong hilo maigsuon, naagyod ang panalipod sa atong Ginoo. Naagyod ang milagro sa atong Ginoo tuod nakaon akong hilo maigsuon. Hallelujah, gipikita sa atong Ginoo nga namatay ko maigsuon, pero gibuhi ko sa atong Ginoo. Hallelujah. Aron ipakita maigsuon sa atong Dios maigsuon kaninyo kanatong tanan nga tinuod siya gamhanan nga atong gialagaran sa Jesus Melchizedek maigsuon. Og tinuod ang ato mga pastor nga nagwali kanato. Tinuod ato mga pastor nga man of God gigamit sa ato mahal Ginoo niini nga buluhaton maigsoon, praise God. So makahinumdum ko maigsoon, hallelujah, praise God. Sa diha nga naay demon possess dinhi kadtong si beloved Sister Carmela Anical maigsoon. Kadtong makaraan makaigsuonan, makita ninyo dirito maglingkod sa unahan maigsoon, makita ninyo naagyo yung murag kabog diha maigsoon sa taas. Hallelujah, nga magbatog diha maigsuon nga itihan ang ulo sa atong beloved sister maigsuon, praise God. O grabe maigsuon nga gi-attack sa diyang atake ang demonyo sa iyang kinabuhi maigsuon. Hallelujah, praise God. Muwala to maigsuon, hallelujah, praise God. Pulo ka worker, dili ka daog maigsuon, mugunit maigsuon. Pero sa diyang hinginlan pinagi sa ngalan ni Jesucristo maigsuon, in Jesus name maigsuon. Hallelujah. Ang atong beloved sister, hallelujah, palayaon sa demonyo maigsuon. But pasabot maigsuon, ang ngalan ni Jesus maigsuon, anaagyoy gahom maigsuon. Hallelujah, praise God. Ayaw ka mo kalimot, sang pita kanunay ang ngalan ni Jesus, panahon nga naka sa kagipitan, naka sa kalisdanan, naka sa problema, sang pita ang ngalan sa atong mahal Ginoo, og luwason ka maigsuon, praise God. Hallelujah, praise God. Nga ni maigsuon, hallelujah, ako mahinumduman nga ang testimony sa atong kapatiran sa Manila katong kauban niya nga bata nga nawala sa bus maigsuon. Hallelujah, nga nangayog back up sa atong mga pastor. Hallelujah, praise God. Panahon sa pagdaig, hallelujah, praise God, sa diha maigsuon nga tuan ang beloved sister nga nangayog tabang. Sa diha mo ampo na mo daig na mga worker. Hallelujah, hallelujah, magguba ang kuta sa kaaway maigsuon. Hallelujah. Hallelujah, ang testimony sa atong beloved sister sa diha nga gipalaya ang bata sa demonyo. Mukurog maigsoon ang mga demonyo. Hallelujah, dito silang kuta maigsoon tungod sa pagdaig sa mga beloved full-time worker maigsoon. Hallelujah. Subot pa sabot ang mga pagdaig nato maigsoon, naagyoy gahom maigsoon nga mag-uban maigsoon. Hallelujah, kay ginaubanan kanunay sa ato mahal Ginoo, gikaymutan sa ato mahal Ginoo maigsoon, praise God. So maigsoon, hallelujah. Maupod ako may numbruman sa diyang hungan sa atong beloved sister, beloved Ate Adel, ang demon possess sa diyang mo atake. Hallelujah, ingnan nga siagit sis, in Jesus name, in Jesus name. Hallelujah, sa diyang mustiagit ang sister maigsoon. Hallelujah, siagitan sa atong beloved sister, ang demon possess maigsoon. Hallelujah. Maayo maigsoon, hallelujah. Sa diyang maayo maigsoon ang demon possess maigsoon. Itong atong beloved sister, ingon siya, ti hallelujah, magbantay daw ka kay ang imong singit nga Jesus name, nga sunog ang dalunggan sa mga demonyo. Hallelujah, praise God. Pasabot maigsoon, hallelujah, wala makawang atong pagdaig, pagsimba diha sa atong mahal Ginoo, ang ngalan sa atong gamhanan nga Diyos, anaagyoy gahom maigsoon. Kay musigit kaniya ng alana, masunog ang hallelujah, dalunggan sa demonyo maigsoon, praise God. So maigsoon ako pod, hallelujah, lubos-lubusin ang pagkakataon maigsoon, hallelujah, praise God. Sa diha pod maigsoon nga naligsan kog forklift maigsoon, hallelujah, praise God. Kanang forklift maigsoon nagkarga og kanang hallelujah, kanang kuan sa kurente maigsoon, kanang transformer, hallelujah, praise God, nga naa sa tarima maigsoon, hallelujah, praise God. Ako tong gipugan maigsoon unya ang operator mo pay pag-practice, dili siya kabalo mag-operate maigsoon biskay, hallelujah, iyang breakan maigsoon, abi nag-break maigsoon sa hallelujah, forklift, dili man day mao maigsoon kay ang mga automatic, hallelujah, kanang abi nag-break kadto maigsoon kadto di ay, hallelujah, kusog di ay padagan maigsoon kanang pagtamak nimo maigsoon, hallelujah, praise God. So in short maigsoon, hallelujah, praise God, wala siya ka-control maigsoon sa forklift, hallelujah, nabangga ko maigsoon, naipit ko maigsoon sa transformer maigsoon, hallelujah, in short maigsoon, nabali ang akong tail maigsoon, praise God. Pero hallelujah, maayo kaayong ato mahal Ginoo maigsoon, ingana kabuutan ng ato mahal Ginoo siyang mga katawan maigsoon, pagsagit na ako maigsoon, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise God. Nalupog ko maigsoon kay bali naman akong tail maigsoon. Pero pagkabuutan sa ato mahal Ginoo maigsoon, ako gyud siyang gisaligan. Hallelujah, nga gamhanan gyud siya maigsoon kay ako nadungog sa ato mga pastor. Hallelujah, praise God. Nga ingon pa niya maigsoon, hallelujah, ang
himo maigsuon sa mga sakyanan, hallelujah, naghimo sa mga pisa sa sakyanan sama sa bus maigsuon, ang naghimo sa pisa ang mga tao, ang mga mekaniko maigsuon. Pag mabalik na maigsuon ang mga pisa, hallelujah, yatog siya para ayuhon sa mga mekaniko maigsuon. Hallelujah, sa atong kinabuhi, maigsoon, sa atong mga pastor, maigsoon, pag naay mga bali sa atong bukog, naay mga diferensya sa atong lawas, maigsoon, wala tayo laing sapiton, wala tayo laing saligan, wala tayo laing ampuan, kung dili ang atong mahal Ginoo, maigsoon. Hallelujah. So mo ito, maigsoon, nakauna-una ko, gidala ko sa akong amo, maigsoon, sa DMC. Hallelujah, DMC pamana kanya ito, maigsoon, praise God. Hallelujah. Pag check up, maigsoon, pag x-ray, maigsoon, balik yung tinuod, maigsoon. Hallelujah, praise God. Kay mo labyog naman akong til, maigsoon. Hallelujah, saksya at ang beloved ordained preacher. Pagdala sa ako dito, maigsoon, gikarga ko sa sakyanan, maigsoon, paghawas, gidayungan ko, maigsoon. Hallelujah, gidala ko sa pastoral house, kaya dako akong pagsalig, ngayon ko sa atong mahal Ginoo, maigsoon, praise God. So maigsoon, hallelujah, padayon ko, maigsoon, hallelujah, praise God, sa pagsalig sa gahom sa atong mahal Ginoo, panahon sa pagdaig, muday ko, tinud-an na, maigsoon. Sa diyang nabati na akong presensya sa atong mahal Ginoo kadlawon, maigsoon, hallelujah, ang akong bali nga tiil, maigsoon, instant, ayo o giuli sa ato Ginoo, gipalakaw ko nga normal, maigsoon. So ako nahinumduman akong gi-share sa atong beloved ko Preacher Brother Manny, praise God, na ay pag-ayo sa Ginoo ingon ato mga pastor nga instant, na po'y pag-ayo nga gradual, maigsoon, hallelujah. Praise God. Ang akong kaayuhan, maigsoon sa ato mga Ginoo, instant, maigsoon, kagipalakaw ko dayon sa ato mga Ginoo. Hallelujah. Maari sa atong beloved, hallelujah, igsoon, hallelujah, gradual, maigsoon ang pag-ayo sa atong mga Ginoo, praise God, hallelujah. So maigsoon, hallelujah, salig lang ta padayon, hallelujah, diya sa atong gamahanan nga Diyos, maigsoon. Hallelujah, last nga testimony, maigsoon, hallelujah, kayo naman taigong oras, hallelujah, praise God. Hallelujah, praise God. Naaman akong mga kauban nga gwardiya kaniadto sa mall, maigsoon. Hallelujah, akong hinumduman ang kabuutan sa atong Ginoo, ang milagro sa atong Ginoo. Hallelujah, accidental firing, maigsoon ang among kauban nga gwardiya. Ang ako nga, hallelujah, praise God, papel kaniadto maigsoon, robing guard diya sa mall, maigsoon, hallelujah, praise God. Sa diya maigsoon nga giturn over sa akong barrel, maigsoon, accidental firing. Unya kablit armas, maigsoon, atubang sa koa, maigsoon. Kay abi sa among kauban nga gwardiya, wala na bala, maigsoon. Pag kablit, maigsoon, nakatubang sa koa, nibuto, maigsoon, hallelujah, naguliyang ang mga kauban ng gwardiya. Nitapok dito sa koa, maigsoon, sa ako nga, hallelujah, sa pus nga ako gipulihan, maigsoon, hallelujah, praise God. Abi nila, maigsoon, og unsay netabo, hallelujah, abi po sa uban nga, gipusel ko sa kauban namong gwardiya, maigsoon, accidental firing to, maigsoon, hallelujah, praise God. Pero grabe kabuutan ato mahal Ginoo, milagroso ang ato mahal Ginoo, maigsoon, hallelujah, praise God. Kay ang bala, maigsoon, hallelujah, dito sa barrel, maigsoon, dito sa buka sa barrel, hallelujah, standby, maigsoon, niungot ang bala, maigsoon, wala yun miugo sa akong lawas, maigsoon, praise God. Hallelujah. Nga ni maigsoon na ako nabalakan basig na igo dito sa masalamin, maigsoon. Wala po maigsoon. Grabe pinangitain na mo, maigsoon. Asa ang igo sa bala. Dito raday, maigsoon. Di standby dito sa buka sa baril, maigsoon. Hallelujah. Ang anak kabuutan ng ato mahal Ginoo. Ang anak kamilagroso ang ato mahal Ginoo. Kung kita magpadayon, hallelujah, sa pag-alagad sa ato mahal Ginoo, pag kita mabuhat sa kabubuton sa ato mahal Ginoo. Praise God. So dalagon ato mahal Ginoo, makatulog mi sa una, maigsoon diya sa mall. Hallelujah. Na ay among hid, maigsoon, hallelujah, mga organic, maigsoon diya sa mall nga ang ilang trabaho asayan sa pagpangdakop, maigsoon. Pero ang among gihimo, mudayag lang mi, maigsoon. Hallelujah, kanang gabi nga dako, maigsoon kada gabi, mudayag yun mi sa ato mahal Ginoo. Magluhod mi diya sa ato mahal Ginoo. Bati pod namo ang balaang presensya sa ato mahal Ginoo. Kanang dapik, maigsoon diha, ang dapit nga among dayganan sa ato mahal Ginoo, praise God. So, ang atong mga igsoon din nga kauban ako maigsoon, baguhan pa maigsoon sa una. Hallelujah. Ilag yung tistingan ang gahom sa ato mahal Ginoo, kay lamok man kaayo maigsoon. Pero sa diyang moampo may maigsoon, ang lamok maigsoon, dili yun mamaak sa amoa maigsoon. Hallelujah, praise God. So dalaygon ato mahal Ginoo, maigsoon katong mga nasayan nga magrobing para mangdakop, maigsoon. Matingala sila, maigsoon, nga dili mi nila madakpan, dili man nila makita, maigsoon. Ginatabunan mi sa gahom sa atong mahal na Ginoo, maigsoon, praise God. Pagkabuntag, maigsoon, mangutan na itong mga organic nga mga
tagamol maigsoon, asa daw may maigsoon, hallelujah, praise God. Pero ang tubag sa ako makauban, naaraman mi diri ma'am, hallelujah, praise God. So salamat sa ato mahal Ginoo, praise God, pila ka bulan maigsoon, hallelujah, praise God. Nga sige sila operasyon nga tuyoon nila dakop sa mua, pero dili mi madakpan tungod maigsoon nganong dili mi madakpan tungod na ami Ginoo, nga gilagaron sa Jesus, pero Hallelujah. kusir maigsoon, nga mo panalipod, muluwas ka nato maigsoon, hallelujah. Ang tanan do paghimaya, salamat diha lamang sa ato mahal nga Kristo. Amen, praise God.